Osiemdziesiąt baśni dookoła świata. In 80 stories around the world. Opowieść z Indonezji. A story from Indonesia. Mądrzy przyjaciele. Clever friends. Guno and Kyoto wspólnie uprawiali farmę. Guno and Kyoto shared a farm. Guno zarządzał polem ryżowym. Guno was in charge of the rice field. Kyoto zajmował się bydłem. Kyoto cared for the cattle. Pewnego lata Kyoto powiedział. One summer Kyoto said. Wykopmy studnie. Let's dig a well. Tak, żebym nie musiał chodzić za każdym razem do rzeki, kiedy potrzebuję trochę wody. So that I don't have to keep going down to the river every time I need some water. Kiedy dwójka przyjaciół skończyła kopanie, Kyoto powiedział. When the two friends had finished digging, Kyoto said: Ej, patrz! Zostawiliśmy dużą kupę ziemi na polu. Pod podkopaniu tej studni. Look, we have left a big mound of soil in the field. Nie możemy jej tam zostawić. We can't leave it there. Bo węże mogą sobie zrobić w niej gniazdo. Snakes might make their nests in it. Nie, nie, nie. My nie możemy zachęcić węży, żeby żyły na, na naszej farmie, przytaknął -No Guno. We can't encourage the snakes to live on our farm, agreed Guno. No tak, ale teraz jak pozbędziemy się tej całej ziemi? But how can we get rid of all this soil? Kyoto podrapał się po głowie. Kyoto scratched his head. Już wiem. I know, powiedział. Wykopmy dziurę w ziemi i zakopmy ją. Let's dig a hole in the ground and bury it. Zakopmy tę kupę piachu. Więc obydwu zabrało się do pracy. The two of them set to work, łopaty w ruch with their spades again i przerzucali ziemię za siebie. Tą ziemię, którą Wykopali kopiąc kolejną dziurę, throwing the soil behind them as they dug. Nie przestali kopać, dopóki nie zrobili wystarczająco głębokiej dziury, która by pomieściła całą tę ziemię, którą wydobyli kopiąc studnie. They didn't stop until they had made a pit deep enough to take all of the soil from the well. Proszę, there! rzekł Kyoto. Problem rozwiązany. Problem solved. Odwrócił się, żeby odłożyć łopatę. He turned to put his spade away. I zobaczył górę ziemi, którą właśnie wykopali, kopiąc kolejną dziurę. And saw the pile of soil that they had dug out of the second hole. Nie przejmuj się, Guno powiedział śmiejąc się. Don't worry, Guno said with a laugh. Pozbędziemy się jej dokładnie w ten sam sposób, jak pozbyliśmy się tej ziemi, którą wykopaliśmy kopiąc studnie. We will get rid of it in exactly the same way that we dealt with the first pile of soil. No i zajęło im kolejny dzień wykopywanie kolejnej dziury. It took them most of the next day to dig another hole. Do czasu gdy włożyli całą ziemię z poprzedniej dziury do środka, by the time they had put in all of the soil from the previous hole, czuli się dość obolali i zmęczeni. They were feeling pretty sore and thirsty. Chodźmy do miasteczka to uczcić, zaproponował Kyoto. Let's go to town and celebrate, suggested Kyoto. No, jeszcze nie możemy tego uczcić, obawiam się, powiedział Guno. We can't celebrate yet, I'm afraid, said Guno. I obrócił się naokoło i pokazał, wskazał Kyoto kolejną górę ziemi, która znajdowała się za nim. And he turned Kyoto round and to show him another gigantic mound of soil behind him. Bracie, chrząknął Kyoto. Brother, grunted Kyoto. Dlaczego tak się dzieje? Why does this keep happening? Za każdym razem, jak rozwiążemy jeden problem, powstaje kolejny na jego miejsce. Every time we solve one problem, another one rises up to take its place. Jestem zmęczony kopaniem dziur. I'm tired of digging holes. Gdzie możemy włożyć tą górę ziemi? Where can we put this mound of soil? A nie możemy jej włożyć z powrotem do studni? spytał Guno. Can't, it, can't we put it down the well? asked Kuno. Może węże jej tam nie znajdą. The snakes might not find it there. Obydwoje panowie zaczęli machać łopatami najszybciej jak mogli. Both men started shoveling as fast as they could. I przed zachodem słońca. Napełnili całą studnię piachem. And before sunset they had filled in the well. Nie było śladu po żadnej odkopanej ziemi, która by została na polu. Not a trace of dug up soil remained in the field. O, proszę, problem rozwiązany, oświadczył Guno. Problem solved, declared Guno. Czyż nie jesteśmy mądrzy? Aren't we clever? No i owszem, aren't we just? przytaknął Kyoto, agreed Kyoto. I osiodłał swojego osiołka i udali się w kierunku miasteczka. And he saddled the donkey for a trip to town. Bye!